I neiliang yong ka JNC, ka Jaintia National Council, pynpaw ya ka jingsngewsih bad kamjooh leh em hi ka jingsngewkhia ha jingitoh wa katu ka jingjia kawa da jia ha ka chnong Tuber ha ka 3 tarik bnai nyngkong 2024. Ha kawa katkam ka statement yong u waheh chnong, wa da em ka jingpyrshah ya u Training Phawa, wa em u katæ ka jingthmu u pynyap lane em katæ ka jingthmu u murder ya ki nongyalam chnong. Tæ ha ka jinglai luti yong ka seiñ wan u inquiry, wa toh ha ka inquiry ka yong i na ki dkhot yong ka seiñ plus na u Training Phawa, wa toh chem iwa toh ymtoh ka jingthmu lane ka intention ka yong u u lai hitai thaw wa em katæ ka jingyakulmar, em katæ ka jingyachoh yadat hapoh ka chnong Tuber ha katæ ka 3 tarik. Hynrei ka jingthmu ka yong u katkam ka inquiry wa i chem i, toh u hitai lai u na ka bynta u pynyakhlad donhi ya kitai ki bru ki yong u, ki yoh lehse ki payu para lane pyrsa lane em leh ki dkhot yong ka seiñ kiwa chah dat ha katæ ka sngi. Hynrei mano po ha katæ ki thaw, yow wa ki bru yong ka chnong da em chwa ki ha katæ ka thaw. Tæ mano po witæ yow em kano kano ka jingpynkynriah lane kano kano ka jingpynkynran na ka liang ki bor yong ka chnong ya katæ ka jingchah dat yong kitæ ki bru ki yong u lane ya kitæ ki dkhot yong ka seiñ. Hynrei mano po witæ thaw da pynman ya u, da pynbor ya u u psiah hapyrdi yong katæ ka jingawri awra hapoh ka chnong ka thaw. Da pyrchang u leh u pynyait ya katæ ka jingchah dat yong kitæ ki bru ki yong u. Hynrei manda ym ye de u ha ka jingkynrum kynram katwa u paidbah leh dang bun u, neitæ i daw pynman ko ya u u poi cha ka yachoh cha yadat na ka bynta ka self defense ka ya u, na ka bynta u yada ya u bad kamjooh leh ya kitæ ki bru ki yong u. Tæ katkam ka statement yong u waheh chnong leh, hadien yong katu ka jingjia, katwa u dang chong u harud surok, tæ wan kini ki ar ngut, u Training Phawa wa u driver yong u, wan ki cha u waheh chnong na ka bynta u pan map. Tæ da ong ki map bakha, wa im em poi pyrkhat i kani ka jingjia daw jia ka kamni. Neibhah kim em ki katæ ka jingthmu. Tæ heitæ toh pynyuchi ko wa toh u Training Phawa um em u ya katæ ka intention na ka bynta u attempt to murder ya ki nongyalam yong ka chnong bad leh kamjooh ya ki dkhot yong ka chnong. Hynrei sngewthuh wa toh katæ toh da man ko in the heat of the moment. Tæ jia kini ki ya ki ya waroh. Katæ toh da sngewthuh i leh wa toh ha ka jingbun yong paidbah, ym ban se de ki khlem da defend ya lade. Neibhah yoh lehse lem defend ki ya lade, daw poi ko cha kawa phær, daw poi ko cha kawa lai. Tæ nalor itæ leh, hadien yong katu ka sngi, da em uwi na u dkhot yong iwa leh ya ka medical check up. Utæ toh u Chynna Chylla. Wa ha ka medical check up da yoh ya ka report wa uni u bru da em u ha ka jingchah dat, ha ka jing assault na ki, yoh lehse na kitæ ki paidbah. Bad da yoo leh ya ki dak ki chin kiwa em ha ka met ka yong u. Hei jingitoh wan wa katu ka jingkhut lane ya ka jingpynman ya katu ka rally ha Tuber, katkam ka jingchem yong ka seiñ, wa toh ymtoh kawa khut ya ka da ka dorbar lane kawa khut ya ka da ka bor yong ka chnong lane da ka EC yong ka chnong. Katkam ka copy wa i yoh i lyngba ka WhatsApp ya ka jingpynbna jingitoh iwa ka jingkhut ya kani ka dorbar, toh da yoh iwa ha ka WhatsApp da em ka jingong na ka liang yong u waheh chnong, ka jingkyrpad na ka liang u khlieh duh yong ka dorbar ya phi ki nongchong chnong waroh na ka bynta ki manbei manpa u wan ki cha kani ka rally. Tæ hani leh pynpaw ko wa toh ka chnong hi ym em khut ko ya katæ ka u pynman ya kani ka rally na ka bynta u rai pynrem ya u Training Phawa. Hynrei da kdaw chi ko wa toh ka jingkwah yong u waheh chnong. Tæ ya kani ka jingthmu yong u, im yow tip ka yow pynman ya u, ka yow pynman ya u u khut ya kani ka rally, yow pynrem lane yow pynjah burom lane yow harass ya u Training Pawar. Tæ hawa bichar bniah ya kani ka jingjia waroh hadooh u poi chadooh kani ka rally leh, chem iwa toh ka chnong hi ym em na liang yong ka kano kano ka jingbichar u rai pynrem lane u pynman ya kani ka rally na ka bynta u pynrem ya u Training Pawar ya katæ ka jingleh ka yong oo. Neibhah ka chnong hi ym em u yoh ko ya ka jingbichar. Ha ka chnong hawa em ki kynrum kynram, toh man ko kawa nyngkong u bichar hapoh ka chnong ka thaw, hapoh ka dorbar lane ha kino kino ki bynta kawa ka chnong toh sap u bichar ko. Hynrei ha kani leh toh paw che kawa toh ym em kano kano katæ ka jingbichar, hynrei da pynman bait ya kani ka rally na ka bynta u pynjah burom bad na ka bynta u pynrem ya u Training Pawar na ka. Tæ hi toh wa ka jingpynche na liang yong ka JNC kawa kam u waheh chnong da ong wa toh ka yi ka sienjam wa toh ka JNC u him ko. Tæ hi jingtoh wan kani ya chwa poi cha katæ, i sñiawtoh u ong, sñiawtoh u ong ni por kam na liang yong ka JNC wa ka JNC da chah ktah ko, da pynjah burom ya ka, da hot ya ka sentiment yong ki dkhot, yong ki nongyalam, ya ka emotion ka yong ki, ya ka feeling ka yong ki. Tæ kani da man ko leh kam ka harassment ya ka mental yong ki dkhot, yong ki nongyalam. Kani da man ko leh kawa ye u yalam bakla ya kino kino hawa da chah harass ki mentally. Tæ ye ko yalam bakla, ye ko wanrah cha kano kano kawa i ym ye u poi pyrkhat. Tæ kani leh da man ko kawa pyrchah ya ka aiñ. Tæ hi toh wan wa ka jingpynche na yong i, ha jingitoh wa katu ka ong waheh chnong ka ya ka sienjam wa toh u him i lane ya tæ u ti toh u lai, ha jingitoh wa kani ka jingjia wa u Training Pawar da em bynta. Tæ kawi kwah u ong ya u waheh chnong yong ka chnong Tuber, bad kamjooh leh kam ka jingpynsñiaw cha ka waroh yong ki nongchong chnong yong ka Tuber, wa i kam ka Jaintia National Council, kam ki nongyalam yong ka, hawa pynkhai ya ki unit ki circle yong i, lane hawa pynkular ya ki dkhot yong i, ym jooh hikai ki u man ki kitæ ki nongyaleh pyrchah wa ka chnong. Hynrei toh u man ki kitæ kiwa i krehlang wa ka chnong na bynta ka jingbha jingmiat yong ka chnong hi waroh kawi, yong ka imlang sahlang bad yong ka ri hi wa jait bru waroh kawi leh. Tæ sa kawi leh, wa i ym ye leh u kham ya ki dkhot ka yong i, wa toh ym hoi u yada ki lade na kano kano ka jingchah pynmynsoo ha kino kino kiwa em katæ ka jingthmu u pynmynsoo ya ki dkhot ka yong i. Katæ ym ye u khang ya ki dkhot ka yong i, bad ka aiñ leh ym khang i ko. E ko ya ka lad ya unu unu em u ka hok u yada ya ka lade, ya lade yong o. Hawa ka met ka yong nga da chah ktah wa da kjut ko, ngam ye de u chah, nga hap defend ya lade kat wa chah katæ ka bor. Tæ hini toh pynyoo che ko wa toh u Training Pawar hi ym em u ya katæ ka intention. Ka ya ka intention ka yong o ha katæ ka jingkulmar in the heat of the moment toh u yada ya lade, u leh, u yoh ya ka self defense. Tæ hi jingitoh wan wa ka action u him i pyrchah ya u dkhot u yong i, katkam u man, katkam ka inquiry ka yong i, ym em chem i kano kano katæ ka intention ka yong o kawa bakla, lane kamwa da chah pharep, attempt to murder ya ki nongyalam chnong yong ka Tuber. Tæ neitæ daw i pynche i cha u waheh chnong bad kamjooh leh cha ki paidbah hi waroh kawi, wi ym pu ye i u him action pyrchah ya u Training Phawa wa man leh kam u Finance Secretary yong ka Jaintia National Council. Neibhah ya kani ka jingkulmar, ya kani ka case da poi wa cha court. Tæ i da chaniah i ha ka jingbichar yong ka District Session Court wa kamnu ka jingchem ka yong ka. Tæ kamtæ u jia ko, tæ hadien itæ i ka seiñ daw pyrkhat wan ko katkam ka jingchem hi ka yong ka court, hei jingitoh wa ka action wa toh u him i na bynta u Training Phawa. Tæ ka message kawa ka Jaintia National Council kwah ko phah cha u waheh chnong wa toh ka Jaintia National Council kwah ko katæ ka chongsuk chongsaiñ hapoh ka chnong Tuber. Bad u e leh ya katæ ka jingbichar kawa hok khlem kano kano ka jingnoh chiliang, khlem kano kano ka jingpait khmat pait khmut ya uno uno, hynrei u e bait ya ka bichar kawa hok bad u rah ya ka chongsuk chongsaiñ hapoh ka chnong ka thaw. Tæ lymkam tæ ka Jaintia National Council daw pynman ya ka u lai luti katkam ka aiñ bad daw hap i chem i leh wa kiwa toh sap na ka bynta u pynbor